Ua o sau faamatalaga e faatatau i le i le agai atu i Ekalesia, i le agai atu i Ekalesia, aemaise foi o le auala o le alofa tulai o tagata Ekalesia i auauna a le Atua i faifeau. Ia, o le vaega la lea, ou te iloa mo le faafofogaaga a le tatou atunuu o Samoa, atonu e i ai nisi latou te faaioiina sau faamatalaga, ia, ae o le a i ai foi nisi latou te le taliaina se faamatalaga i le vaega lea, ona e i ai ona aafiaga. O le uiga, e le o ni aafiaga leaga, ae o se auala e mafai ona toe tilotilo ai le tagata i lana ia, i lona ia lava tulaga o ia, i le, i le agai i luma i lona soifuaga ma lona soifua, ia aemaise lava mea ia o taumafa. Aua e ala ona ou talanoa atu i le vaega lea, ona o i tonu lea agai i sau faamatalaga o se molimau ola i le tulaga na ou oo i ai i le taimi mulimuli ane. Atonu o se taimi i le faamatalaga lenei ou te talanoa atu ai, ona outou oo lea i se, ona outou faafofoga lea i le taunuuga o lau tala lea ou te taumafai e faasoa atu, ona o auala na, na, na tali mai ai le Atua, ma faamanuia mai ai le Atua, e ese mai i nisi o auala o lo o taumafai ai nisi foi o tatou uso a tagata. Ia, a o le vaega lona lua la o lau faamatalaga, faafetai ma faamalo atu ia te outou o lo o mafai ona maimoa mai ma ma faafogafoga foi i se faamatalaga. O le ala la ua talanoa atu ai ia te outou i le laasaga o le soifuaga faaleagaga ma mea na tutupu i totonu o le siosiomaga o le galuega a le Atua. Muamua, ia, ona ma oo loa lea i le nuu, ma tausinuu. I totonu o le tausiga a le nuu, ia, aemaise o le Ekalesia, ia, o i na, na tau ai loa le ituaiga vaaiga la lea i le mea o le tausiga e tagata Ekalesia o le aufaigaluega paia a le Atua. O se faaaloalo e maualuga, o se tautua lotu e matua leai se atunuu o le lalolagi nei latou te mauaina Samoa i lana tu ma ana aga. Ana aga i fanua o le faamuamua o le aufaigaluega a le Atua. Ia atonu lea tatou te mautinoa ma nofo silafia foi ia le malelega a le Malietoa, a, e faaao i faifeau faalupega o Samoa. A, o i la lea na matauina ai, lea e tilotilo i ai matou nei faifeau i le agai atu i nuu ma afioaga, i le tausiga a tagata Ekalesia. O le meaai i le taeao, o le taumafataga i le uli, o le meaai i le afiafi. E agai mai tagata Ekalesia e momoli mai ma aai ai ia ma taumamafa ai le aufaigaluega. Ia, ia te, ia au lava ia o le mea moni lava ia au e ia, ua faapea atu le matua sole, se matua ma, leai e leai se popole o tatou se tatou meaai e tasi. E leai se tatou tupe alu i meaai. Lea e tausi tatou e tagata Ekalesia. E maualuga, ae le gata o taumafa vela, a o le momoli atu o mea mata, o ia, o mo mea o vae o manu, alaga povi, tulou, a, ia, aemaise faaaloaloga mai le nuu i mea e fai, e le misi. Ia, e tamaoaiga tele ia le siosiomaga i totonu o nuu ma afioaga i le tulaga o le tausiga alofa a tagata i tagata Ekalesia, aemaise le aufaigaluega a le Atua. Ua ala ona ou talanoa atu faapea, Samoa aemaise le mamalu, tulou foi le aufaigaluega paia a le Atua i fatafaitaulaga e fia. Ae a tatou vaavaai nei i le aufaigaluega a le Atua i so o se fatafaitaulaga, e le aofia foi matagi i sau faamatalaga. Ae ua, ua, ua tatou, ua maua uma le tele o le aufaigaluega i le opposite, le obese, i le tino, tino lapopoa, e oo lava i faletua i o latou tino ua matua lapopoa lava. E mafua mai le a? I le alofa tulai lea o tagata Ekalesia. O le tausiga lea i lea taimi ma lea taimi, ia ma avatu a, ia ma faaaoga lava e le aufaigaluega. Masani lava ona ou talanoa i le matou aiga mulimuli nei lava, o tala nei ou te talanoa atu ai, tala nei ou te fai i le matou aiga, Sui e te soona ai. Ia, ae fai mai le matou aiga ia te au, pei e tala, tala, pei e tala ula foi lea ma tala sua mai ea, a o ia a faaaogaina le maau a le Ekalesia. Ioe, ia e ma te toe a la ma e i ai foi tala malie e mafai ona talanoa ai. Ae i luga o ia tala malie, e manaomia le self control. E manaomia le pulea lelei e le tagata o le tulaga o lo o i ai ia ma le tausiga o lona, o lona tino. O au ia, ina ua mao le galuega, o le paee ia o lou tino. Si tamai tino la moimoi paee. Taimi lea ua 26 ou tausaga, 27 ou tausaga, ia ae mao loa le galuega ma le matuaga. O le manaia o le tino. Tino tamoe, tino afeleti. Aua o tino lava ia sa i ai i aso ia si o matou aiga e matou te fiafia e tamomoe i taaloga tamoe mea faapena. Ia, peitai ane, e le i leva ona i ai i totonu o le nuu ma le Ekalesia, ae amata loa ona tilotilo atu ua i ai le suiga. O le suiga ua i ai, ua amata ona, ona, ona putaputa mai ia foliga eseese o le tino. A, ia, tulou lava, ua amata ona fefete ane lava. A, e, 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 e le, e le faigofie i lau faamatalaga ona, ona ou avatua se faamatalaga e le faamaoni, ae o le mea moni lava ia, o lau tala lea e fai atu, o le, o le alolofa o tagata, ua lau mai nei ma, o, ou te iloa a i ai nisi tagata e sili ona tele ni taumafa i latou pusa aisa, o faifeau. E le gata o fulisa la e taatitia e tumu i alaga puaa ma alaga povi mo mea o mea faapena, pusa mamoe ma pusa moa. Ia, a o totonu foi ia i le isi pusa aisa, pusa aisa tu foi lea, e tumu i taumafa eseese, o keke o faaipoipoga, o keke o aso fanau. O mea uma nei e tumu ai pusa aisa a faifeau. Ia, tulou lava tatou le aufaigaluega. A ua ou talanoa atu i le vaega lea, leaga ou te alofa i le aufaigaluega a le Atua i so o se fatafaitaulaga. E le faapito foi manu ia tasi. E le manatu foi na o au ma, ma tagata o le matou ituaiga ekalesia, aua e oo foi i le matou ekalesia, o le ekalesia le Aso Fitu o le Toe Afio Mai, o latou ia na momolia mai le feau o le soifua maloloina i totonu o Samoa. Peitai ane, ua le tausisi ai le tele o le aufaigaluega e oo lava i tagata Ekalesia, ua amata ona, ua matua, ua matua lapopoa lava, ua, ona ua le, le tapenaina le, le aiatatau lea o le taumafa ma le mea faapena, ua le iloa faailoga. A, sa tatau ona, ona faaaoga lelei taumafa a nai tagata, a o lea ua tele, tufa i nai tagata Ekalesia ma faasoa i tagata la e i ai tagata o la e i ai le manaoga. Ia, a lea o le mea lea o le faaaoga, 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 ia, e molimau atu lava au ia, e i ai i latou o le matou aufaigaluega e oo lava ia te au, o le matua lapopoa, ua matua ova le lapopoa. E le o ni, e le o ni foliga ia o nisi latou te tauavea le talalelei e tino tetele faapea. Ou te iloa a tatou vaavaai i le auala e tala i ai le talalelei, e tatau ona tausolomua tatou. Ae lea ua ou logona, ina ua ou iloa na sese le amataga mai o le faavaeina mai o lou olaga i le tulaga lea, ina ua ola mai agai atu i galuega a le lalolagi, ona soona fai lea o le olaga, liliu mai le faakerisiano, ua tiai mea ia le lalolagi, ae omai loa salamo i isi mea uma e oo lava i agasala ua salamo ai, ae le salamo i le ai. Ua salamo i le agasala, ua mafai ona tatou talanoa i le Atua mo le faamagaloina o tatou agasala, a o le mea moni tatou Samoa, e le o salamo i le ai. Lea lava e fai atu ituaiga ai lea e matua soona tuu lava e le tagata le le taumafa i lona tino, ia ma le le iloa e mai ai. Lea la ua ou, pei la ona ou fai atu o le vaega lona lua lea o lau faamatalaga, o le taimi ua ou avea ai ma au ma faifeau, ma le tausiga a le Ekalesia. E le gata o le Ekalesia, a o le nuu, ma nuu matou te agai i ai, e maualuga le faaaloalo. Faamalo i tatou tagata Samoa. Faafetai i tagatanuu Samoa aemaise o le Ekalesia. I lau lava faamatalaga na o au, e momoli atu lau faamalo ma lau faafetai i lo outou tautua. Lo outou tautua matavela i le galuega a le Atua, i lo outou tautua le faalogologo tiga. E ui lava foi ina tau faasoasoa ia le tamaoaiga i totonu o nai outou aiga, ae tou te ave lava le faamua i faifeau, aua o le aufaigaluega a le Atua. E momoli i ai mea silisili, ia ae taumafa outou i le apa eleni e tasi e tau faasua, e tau faasupo, e tau faamanogi i le popo. Ae a matou nei le aufaigaluega, o lo o faulalai meaai i luga o matou laoai ma fata ma laulau. Ioe, o le, o le, o le ala lea o lou talanoa atu i le vaega lea, ona e taua le tausiga a Ekalesia, a o le auala e tatau ia te au lenei ma oe lea e te faafogafoga mai, ona e faatulaga ai le faaaogaina o mea nei. Ia e tatau ona e fuafua lelei, e i ai le mea e tau o le fai fuafua lelei, ina ia aua ne i tatou oo, aua o le mea moni lava ia, ua ala ona umiumi sau faamatalaga i itu ia, ina ia oo atu le taimi e fai lau tala lea i le vavega ma mea na tutupu i le olaga, ae ua manino atu le faataatiaga o se faamatalaga i le olaga, leaga a sese lava le amataga, e tatou te fiu lava e toe faatulaga sao mai le lona agai atu i luma, ua le sao. Seiavagana ua i ai le tagata le mea lea o le commitment. Ia te oe loa le mea lea ua e manatu e totally sacrifice oe i se mea, e te alu ese mai ai, ona i ai loa lea o le suiga e mafai ona sui ai. But e lea tatou te lauga i tagata, tatou te lauga i tagata, yes, we preach. Tatou te lauga i tagata ina ia fai le mea lea, mea lea fai mai Iesu, mea lea fai mai Iesu, mea lea talanoa mai Iesu, mea lea fai mai le Tusi Paia, mea lea fai mai le Tusi Paia. But what about us? Ha, na se tulaga ia te i tatou lo faigaluega. We never tell the people, aua koe aumai ni meaai. Kau ke seasea ka faapea atu, le Ekalesia, aua koe aua mai ni meaai, aua toe aumai ni meaai. Atonu e i ai nisi e le aofia matagi i sau faamatalaga. Ae atonu e i ai nisi e faapea, taofi loa. E oi nisi o tatou e a le lava le mea e aumai i tagata Ekalesia, o tatou le fiafia. Tatou le fiafia ma tatou manatu ua le amanaia mai tatou tagata Ekalesia. A o le fesili, o le a ea se tatou mea e fai nei o tatou tagata Ekalesia? O le a se vaega e tatau ona tatou faia ia mo le manuia? Mea muamua, o tatou role models. Tatou lava ia le aufaigaluega, o tatou ia amata ona tau atu i tagata se mea lelei mai le tatou appearance i le tatou i le tilotilo mai tagata ia te i tatou. Sa i ai le taimi na fai ai le mafutaga a le autalavou, sa fesiligia ai le taitai autalavou po o ai le praise team. E latou ia tutū mai luma e fai le praise team a le Ekalesia, a le mafutaga lea a le autalavou Ekalesia. Ae tau mai tagata e fai le praise team, e tau mai ia suafa o tagata nei. Ia, o suafa tonu lava nei o tagata, a o tagata, masalo e tu i luga o le fua, e le maua ona pauna i le fua ua overweight. E gata mai pauna o le fua mamafa lea, ae le maua pauna o le tagata lea mamafa. Toalua, toatolu tagata na tau mai, na ave ai le matou fautuaga. Manaia pe a vaai ni talavou tino lelei ma manaia e faia le praise team. Aisea se mafuaaga na ala ai na ave le fautuaga lea? Faafefea la na o luma fai mai le praise team ae sesela mai luma. E manaia leo, ae le manaia tino. E manaia leo, maualuluga leo, 100% leo, a o le size lena lea la o ma latou i luga i o latou tino e pia mai luma o tupulaga talavou. A o lea e promote le health. Afai e promote e tatou le health ae alu tagata e overweight i luma e fai mai se faamatalaga, faamata e paleni le overweight ma le health talk lea la fai. O mea ia e tatau ona fesiligia. O le mea la lea na ala ai ona ou talanoa atu i le vaega lona lua lea o lau faamatalaga, ona o le mea lea o le taumafa. Taumafa ma le inu i mea ia o mea suamalie, o mea o sodas, o mea uma faapena. E ia te au lava ia, a o le i oo atu sau faamatalaga i le tulaga na ou oo i ai, ou te fautuaina tatou tagata Samoa i so o se mea lava. Te iloa latou o e o lo o alaala i Amerika Samoa, o lo o alaala i le Malo tele o Amerika, aemaise o isi atunuu mamao, ou te iloa lava e i ai le tagata Samoa, tinā Samoa na ou matamata atu ai i luga, ova ma le 600 pauna po o kilo le mamafa. Oka oka se tagata, na o le taatiatia ua le mafai ona gaoioi. Le mafai ona gaoioi. A o le tagata Samoa, o le tamaitai Samoa i le Malo tele o Amerika. Mea lea le tatou, latou o lo o faafogafoga mai ma matau mai sau faamatalaga, ia, o le talanoa i le alofa. O le talanoa o se feau e tatau ona momoli atu, leaga o le feau a le Atua e tausoa ma le soifua maloloina. O le lima taumatau a le talalelei, o le soifua maloloina. A faaletonu le tatou soifua maloloina, o le mea moni, e le lelei foi ona tatou avea le, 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 le feau o le talalelei. A o lea ua ou avatua i se auala faigofie se faamatalaga ou te talanoa atu ai i le mamalu o Samoa ona ou te alofa i o tatou tagata Samoa. I le taimi lea ua ou i ai i le taimi lenei, ua, ua tele lava mai le taimi na faataotolia ai au. Lea la ua oo atu i le vaega lona tolu pe lona o sau faamatalaga. O mea la ia ou te fautuaina ai tatou Samoa, ua tatau ona e toe silasila i lau taumafa. Ua tatau ona e silasila i lau taumafa ma mea na e te faaaogaina i lou tino. O a taumafa o e faaaogaina? O a ituaiga meaai? Aua o le ai, o le mea lea o le taumafa, o i tonu lava lea e mafua ai ona tatou mamai. Tatou te mamai ona e mafua mai mea tatou te aai ai ma feinu ai. Ae i le taimi lava tasi, ae manao e toe sui ia mea ia tatou te mamai ai ma tatou toe faafoi lo tatou malosi i le auala e tatau ona tatou i ai. O meaai lava ma mea inu e tatau foi ona tatou faaaogaina. Tatou te le faalagolago i ni fualaau ma nisi mea e sui ai le tatou soifua maloloina. Tatou te faalagolago i mea ia tatou te, tatou te ai ai, o mea na aumai e le Atua tatou te faaaogaina. Aua e manino lelei lava le faamatalaga a le Tusi Paia i le Tusi o Kenese i mea tatou te faaaogaina ma o mea tatau ona tatou ai ai. A o le taimi lenei, ua tele tagata ua overweight, ia, ona e mafua mai, ua le, ua fiafia tele i mea ia o fast food, meaai fast food, McDonald, KFC, o le, o le Carl's Junior, DMC, o le fried chicken, o le Mister Chicken, o Mister Rooster, o a ea igoa mau isi, tele o mau mea, mau igoa eseese. Na e silafia e tatou ia, ia mea ia ou te talanoa atu ai. Ua matua fiafia tele tatou e ave ai a tatou fanau. Ae ia tatou manino lelei i le auala o lea e i ai le moa lea e aumai mai fafo ma atunuu mamao. Ia, na o le lua vaiaso o le moa amata loa ona tatui, ia, ua lapopoa loa, na o le tui lava i vailaau lapopoa, ia, sau i fafo, kiliva mai atunuu o le Pasefika ma tatou. Ia, tatou vaai ni alaga, ua tatou aai i lenei taimi i alagamoa, oka ni alagamoa, ae mafua mai i vailaau. Lea foi la ua aai ai tatou, aai ai tatou fanau, ua vave tatou vaai atu i tatou fanau le la iti, a ua tino tetele, mafua mai lava, ona o mea ia tatou te faaaogaina. Mea ia, e oo lava i mea inu, mea suamalie, mea suamalie. So, o le mea la lea ou te talanoa atu ai au ia, o le, o le, o le auala e mafai ona fesoasoani ai i le tulaga o le faaitiitia o le, o le tino puta, ia atoa ai foi ma le ma, mama'i la ia ua tatou maua nei i le ma'i suka, o le toto maualuga, ia o le ma'i puta, ma isi mau ma'i. O mea uma ia e mafua mai processed food. Meaai eseese ia, mea ia e aumai mai fafo. Ia, a o la e i ai ia taumafa lelei i autafa o tatou, tatou fale. A fafaga lau lafumoa Samoa, a, e ese le manaia. Ia, a i ai foi isi vaega faapena, o lau, o lau mamoe, aua o lea ua tausi mamoe i Samoa. E ese, e ese le ano mamoe i Samoa ma ano mamoe i fafo. E oo lava i lafumanu, mo mea o povi mea faapena. Ae e le tele sau faamatalaga i le itu lea, pau le mea o lau fautuaga, tatou taumafai e aveese mai mea lololo, mea gaoa, ma mea faapena, e ono afaina ai lou soifua maloloina.